All Nilip Youth atum pen ingsamjin kachesong asai kedengpon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo All Nilip Youth atum pen Chokihola Mission tovar kokthom kachekok along ingsamjin kachesong asai dengpon. Nilip along inglong arlok tovar melang pen danglok government pen kelang kepangkre ajok pini Chiti achiklo niphai 17 arni Chokihola Mission tovar kokthom along All Nilip Youth atum chingrumsi ingsamjin kachesong asai dengpon. Bangso along kachesongpon Nilip Block pen Borpung Tarapung atovar prapjin pen klempon nangji. Koilamati Mission Tiniali pen Phangcherop atovar prapjin pen klempon nangji. Kejun alang adontin pachetang nangji. Karbi Cultural Society Nilip Zone aphan longle lapen saihem kimpipon nangji. Nilip ahavar Inspection Bungalow IB do nangji. Nilip along longle apatta kelongle atum aphan pipon nangji. Nilip along apun achak riso nimso atum aphan boreng avarsai pipon nangji. Mini stadium prapjin pen patangpon nangji. Sanglanghat pen Rongbonghat kacheleng atovar prapjin pen klempon nangji. Ru Semson Sing Ingti akumlin hini non amat kimpipon nangji pura alanglitum pen ingsamjin kachesong amei along sonkep akachesong padopon. Lasi bangso amei along All Nilip Youth atum pini abangke ingsamjin pensi chesongponlo. Bonta pini kachesongpontang asai an pachunponpe pulotangte non kevangjilang arni ke ingtangrak pensi chesongpon nangkokpo puta alanglitum pen ningjepon. Lapen pini bangso along bang pharo sose armu atum bangso kachesong along chetongdunsi mesen pen pachunpon. Nilip pen Biren Hanse report, News 7 North East. Kelang kepangkre ajoine si nelitum pini chesongpon nangkoklo. Lasi pini All Nilip Youth pen akemang labangke nelitum penang an kejongpon ason do, dak longle patta pen danglok, tovar melang pen danglok, dak kadokave education ahin pen kecharli, lu kecharli asai hem kememe pen education system kelar nangji pu pen danglok. Nelitum penang an nelitum adak kachesongpon do lapen kejongpon do. Lasi pini abangke nelitum kachesong abangke nelitum ke dak ke peaceful demonstration si nelitum chesongpon. Lapen pini abangke nelitum ingsamjin akachesong si nelitum ke labangso asai si kedengpon, labangso asai si chesongpon. Lasi nelitum All Nilip Youth pen pini ladak kachesong abangke nelitum dak pini same lamthe same chethanponlo, chimumponlo. Nelitum All Nilip Youth pen akemang jongsi chunche pulotangte nelitum kevangjilang abangke nelitum abang kachesong abangke ansi armu pachetong pen nelitum ansi ardi dojot pensi nelitum kachesongji. Lasi kachesong avarsai abangke mo nelitum apor lo tineng thanji same prekjek kachesong lapen sodak kachesong si nelitum abangke next abangke nelitum kachesongpon nangkokpo labangke nelitum mo kevangji arni si nangtum nangthanponpo. Same non amat ke nelitum labangso peaceful demonstration, labangso ingsamjin akachesong nelitum non kedengpon labangke nelitum Nilip apharman aphanlo, Nilip constituency arat apharman aphansi nelitum ladak kachesongponlo. Tangte non la Nilip along ilitum ketheklong abangke la PMAY-G ahem non nangkele do, labangso abang third party chejokdun longle pusi Assam Chief Minister pen ta pulo seta non dak abangke third party atum dokok lapen block asor ta labangso along kacherapdun pen poisa direct ke transfer dokok la dukan atum along, labangso aphuthak ini pen kopi kachesong si nangtum dengponji pen langdunji sir? Non amat ke hemso pen danglok, dak PMGSY ahem pen nangkele pen danglok, ladak penang an schemes, government schemes nangkele do. Lasi labang government schemes nangkele pen penang an dak third party kachejokdun pen ahokpet rat atum kelong nangji ahormu abang kelongle dopik. Lasi halaso adim along abangke Nilip along abangke penang an la ko-an ma kechokche kedo latum aphan abangke nelitum labangke All Nilip Youth pen nelitum labangke action enponvekpo lapen nelitum council aphan same komat ma kechokche nelitum aphan same birta nangpinon lapen nelitum ta un-an nelitum ta langdunpo lapen komat ma kechokche nelitum alang asomni aphan nelitum action enji lapen nelitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan same complaint pi nangpiji lapen komat ma third party kachejokdun abang aphan ke nelitum angsong konat ma kedam nangji, administrative atum pen danglok, administration danglok kadokave atum aphan same nelitum alam pale piponpo, nelitum action ke abangke alangtum aphansi, alanglitum ahin pensi pa-enponpo. Ta nelitum ahin pen abangke langdingdelo labang All Nilip Youth pen ke. Tangte la nanglitum la ini non foundation angdeng kethom aphan nangtum chesikponbomlo, seta bangso kachesik nangli pini la media hong klam pen ko-an nanglitum kachesik angdeng lelo ma pachiniponji ma? Aphrangsi nelitum All Nilip Youths abangke nelitum ningkan phli kechok, ba ningkan kethom kechoklo, non abangke ketalonpon abangke ningkan kethomlo. Nelitum non la third birth anniversary si nelitum talonponpo, lake pining abangke nelitum kacheparaipon ateng ke nelitum Sarihuti alongsi nelitum abangke pining patiponpo, hadaksi nelitum talonponpo, alilo cham pen talonponpo, lapen mesen mesen alohi nelitum chohangponji, lapen mesen mesen speakers nelitum chohangponji, nelitum hadak arat akeduk kesung alamthe nelitum Karbi Anglong arat aphan pachini, lapen hadak arat aphan kerap-i aphan seme nelitum klemponji, lapen nelitum non amat kachesik abangke lalo, nelitum ladak rong arat atum pen chingki pen chethanlo. Lasi rat atum sitame non nelitum a-response mesen asonsi longlo. Alanglitum adim tame alangtum nangchak ponpo pusi alangtum pulo. Lapen chek pen danglok hadak han tame bonghom pen danglok, Karbi atum chetuki inglong ahan birik pen danglok kadokave alanglitum All Nilip Youth aning kachingsam pen alanglitum nangpipo pusi nang. Chiklo 2022, nelitum ladak Nilip ahavar Mission Tiniali Chokihola along nelitum All Nilip Youth pen ingsamjin kachesong nelitum dengponlo. Labangso kachesong lake nelitum methang jongjong aphan kali, mate All Nilip Youth along kedo atum aphan an nelitum kachesong chot kali. Lake nelitum pini kachesong lake Nilip arat along akesung di labangso kepajokji aphansi nelitum pini kachesong. Lasi labangso kachesong along nelitum along ardi nangpidun aphan nelitum along nangchetongdun do, Mister Jackson Milik, alangli ke ICSIS, alangli ke social service, alangli ke social worker de. Lapen ako do thura nelitum nangchetongdun, dak Nilip ahavar along KSA do, alanglitum nelitum nangchetongdun, ardi nangpidunlo. Lason athak prekjam prekjam organization atum sitame leader atum vangsi labangso pini adharna along nelitum along apor nangchipidunsi nelitum along labangso adharna sitame ardi nangpidunlo. Lasi pini nelitum kachesongpon penang an do, nanglitum lang-ik tame lahenlo pini a-points penang an do nelitum kachesongpon. Aphrangsi nelitum dak Nilip block pen ha Borpung Borlangso, de Borlangso Borpung papla tovar nelitum hangponlo, labang prapjin nelitum aphan nangpinangji. Lason athak nelitum hangpon thu thulang hala Koilamati Mission Tiniali to Phangchurop labangso atovar tame komantu arji ding pen sitame labangso atovar patangte asonsi do. Rat atum, hadak arat atum ko-an akesung keduk kelak. Pini arni government atum pangkre-ve ajoine penang an atum kacham amidam nanglo, keso chevan atovar bengthilo atum ta dolo. School kedun kahelo de, kecharli kesung pen danglo, hadak dolaplo tovar kave ajok. Lasi halaso tovar sitame prapjin nangpatang nangji pusi pini nangtum media hoi pen sitame nelitum council kachari atum aphan nelitum chiningriponlo. Lason athak Nilip ahavar along 100 bedded hospital sitame nelitum nangji. Kedamtang komantu aningkan ahut itum model hospital nangpilo puvoiphit tame government kachari atum halabangso nelitum Nilip arat aphan nangkelang ret ajoine labangso hospital nangpi sitame puthot Rongmonghat pon-ikdetlo. Lasi non nelitum Nilip atum sitame nelitum kedamtang ason nelitum kechechaklun abangke thekthedetpo. Non ephong abangke nelitum aphan 100 bedded hospital abangke prapjin pen nelitum aphan nangpinangpo. Lapen mesen mesen a-doctor itum along nangpinangpo. Like ENT doctor donangpo. Nelitum surgery doctor donangpo, medicine doctor donangpo. Lapen kaprek kaprek keso doctor kachelang nangji ason itum along dopik an, halahai ke itum kachelang akhelo damjokloji aphan dak doctor an abangke nelitum dolap nangpo. Lata isi lo, lapen ke nelitum dothulang, dak nelitum kecharli, langlam te Nilip along sitame non kecharli abangke penang an chingthurponlo, kecharli aphai nangbatanglo, komatne ke matric pass abang do, penang an atum pass lo, degree pass angbong dolo. Sitame kepass tang atum chechinitanglo je nelitum Diphu penang an atum damnangji, komatne atum ke Golaghat damnangji, komatne atum ha khelo damnangji pi pulo. Itum dak kecharli a-facility kavedet ajoinelo. Ilitum bang hem phole kasu kangthi chot pen sitame itum charli damnangkok. Lasi nelitum Nilip along prapjin pen nelitum higher secondary full fledged nelitum aphan nangpinangpo, lapen ke degree college nelitum aphan Nilip ahavar aphan nangpinangpo. Lata isi lo. Lason athak nelitum kejun alang adon tin sitame ring well nangle nangji. La-anchot ta kalilang, JJM non nangpi nelitum aphan dolo, pipe nanghomkrai. Lang kejun move adon tin itum chechini di. Anuttin itum Nilip arat lo itum chechinirep. Lasi JJM sitame nelitum aphan pipe nanghomkrai nelitum ne labang ke kroi thekthelo. Alang nangpisi to alang ajun longnangpo. Engineer atum aphan di, hadak keklem atum aphan an sitame chiningri lalo je Nilip arat aphan kelang abangke pachehoma nangji, pachingbar nangji. Lapen kenangji kele nangji ason an abangke lelap nangji. Jo. Lasi pini laso aphuthak si nelitum pini ladak Nilip ahavar arlo Mission Tiniali along nelitum kachesong, ingsamjin pen kachesong dengpon nangkok. Lapen isi dothulang, longle patta. Longle patta pini Nilip along kelongle dopiklang. Penang an hem are ke patta kavesi onglang. Alangtum aphan chechaklo patta nangsemar bipo pu. Mo pen ta itum dharna dobom ta pulo V form nangron krai, lasi V form lake patta kali. Lasi nelitum aphan V form nangron tanglo patta akam nangklem pinon lapen longle patta kelongle ateng nangklem pinangpo. Lapen isi arjuthulang lapu inglong arat anat komatne EM adon arap lo ne pine. Je nangtum aphan patta hadak inglong arat along longle cherai nangpo pu amen pen. Penang an amen a-list kepon do. Ponlo mesenlo. Pi ta nangpinangpo. Anta komatne longle amen nangklang ahut patta pi jongsi, Nilip penang ta amonit jongsi dak inglong arat alongle amen along nangdodunkok pote lake nelitum si dak pen chesong. Nelitum pi thekthe. Atheke dak Nilip arat aphan nangpalulo pusi nelitum pu nangkoklo. Komane aphan patta bonai pi amen pensi komane amonit amen chethap ponthoji. Neli pen angtan monit pu ke latum dengpon thekthe. La pini lapu-an pensi pini kachesong alam abangke la-an pensi itum alamthe tame nangtum aphan nangjaipon thekchotlo.